saa sya vilingi wa maũvoo. Watinda ata mũsyaĩĩsya mwendwa wa Mũtongoi TV, syĩlĩlĩkĩte mwendonĩ wa saa 1:30 na ũmũnthĩ twĩ wa kelĩ wa matukũ 22 mwei wa kana mwaka wa 2025. Nĩna ũkethya na naũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Nyie nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti. Nĩthĩwa nditetheanĩsya nake Sharon Ndinda ũla ũkwĩthĩwa akĩũnengelelya vilingi kwa nzĩa ya meko. Mbee tyamba ũkũnengelelya maũvoo ala tũmanengie ũito nthĩnĩ wa ũvilingi. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Seneta Manzo kũkũlya silikalĩ nene ĩlekye ilovia sya silikalĩ sya mũtiũũko siendeesye maendeeo. Mũvĩa wa ũiiti na ũima wa mwene nthĩ Kitui kwambĩĩa kũthũima mĩtũmĩĩle ya ndawa masivitalĩnĩ manene kũsiĩĩa kwaa kwa ndawa. Nzama ya kũandĩka alimũ ya TSC kũweta kana ve na ũnyivu wa alimũ 98,000 Kenya. Na aki ma nyũmba sya thooa mũnini Wote kũkoma mainyungunyĩkĩa ndĩvi na kũvathũlwa. Vilingi wa maũvoo. Twambĩlĩlya vilingi, silikalĩ ya katĩ kwĩsĩla mũvĩa wa kĩnandũ nĩyendekaa kwathũkya ilovia sya silikalĩ sya kaunti ila siendee kũnyamaa ũndũ wa kũendeesya maendeeo kwĩ mwene nthĩ. Kwa myei ĩna oyu kuma ĩla ya mwĩso syanenganiwe. Aineena na andĩki ma maũvoo, seneta wa kaunti ya Makueni Daniel Kitonga Manzo nĩwatũla mũtĩ silikalĩ wa katĩ ungu wa President William Ruto kwa kwĩthĩwa wĩna mũvango wa kũaa silikalĩ sya mũtiũũko kwĩsĩla nzĩa ta ii sya ũselesya ilovia sya kaunti, vala wathingĩlĩĩlaa vata wa kũendeea kwaĩlya silikalĩ sya kaunti kwĩsĩla kwongelwa kwa kĩnandũ kĩla kĩvathĩawa. Ken Mũlinge na maũvoo. Yĩũya mũno ũndũ silikalĩ ya katĩ ungu wa ũtongoi wa President William Ruto yĩthĩĩtwe ĩitenatena kwathũkya ilovia kwa mĩvĩa kĩvathũkany'o nzikaũnĩ sya kũendeesya ũthũkũmi kwa Akenya. Manzo nĩwaweta silikalĩ sya mĩtiũũko nĩ imwe syĩthĩĩtwe kĩlĩngĩsĩnĩ kĩĩ vaa yumbũla kwambĩĩsya mwaka ũũ wambĩĩa silikalĩ ii yakwata ilovia kuma kwĩ silikalĩ ya katĩ, ũndũ ũla ũendee kũlulutĩkya ũthũkũmi wa silikalĩ ii sya kaunti. Wĩthĩĩtwe na silikalĩ ĩla nene, na nĩngũkũlya Mũsumbĩ Ruto alekye mbesa sya kaunti, na mbesa iilekywa ithi kaunti kwĩ tene, nũndũ yu ve na myei ĩna ĩtano mbesa sya kaunti itavika, na vai ũndũ kaunti ĩendeea ĩtaĩva athũkũmi, na ĩtatema malelũ, na ĩtenza masilanga, na ĩtekĩa kĩw'ũ. Na ti ya Makueni ĩ yoka, kaunti syonthe syĩ na thĩna. No kyumwa kĩvĩtu vala ambunge manalasimĩkie kũtũmĩa kĩthũi kũsukumĩa minista wa kĩnandũ John Mbadi kwathũkya ilovia sya kĩnandũ kya CDF ila ambunge matũmĩaa kũanĩsya amanyĩw'a basarĩ kĩla mwambĩĩonĩ wa mwaka. Silikalĩ ya katĩ yu ĩyoneka kwonzya ũthũkũmi kwa mĩvĩa kĩvathũkany'o Manzo ĩweta mbee wa myaka 10 ĩtina wa silikalĩ sya mĩtiũũko kwambĩĩw'a. Silikalĩ ya katĩ yaĩle kwĩthĩa yĩendee kwongela ilovia sya kũikwata mbau, ĩndĩ ti kwĩtũla maaũ. Vala kavindanĩ kau Manzo wenda magavana kũtũmĩa nesa ilovia ii nĩ kana kũete maendeeo kwa Akenya ala namo mendeka kũmakwata mbau isionĩ sya ndũanĩ. Na mbesa syavika nĩngũkũlya kaunti ĩmanthe ũndũ nĩũkwata matinga, matinga ala mevo manangĩku maseũve kwa mĩtũkĩ, kana ndati ũu makomboe matinga ma NYS, tũteme nzĩa syonthe nũndũ yu mbua nĩendie kĩmeu kĩtanathi, wĩthĩe andũ matekũkua mĩĩ, tondũ ũla mũndũ ũnakũnĩtwe notisi ũnesie kũkua na moko kĩlungu kĩasa, nũndũ vai nzĩa ĩvika mũsyĩ kwake. Namo andũ matumya nzĩa, nũndũ amwe nĩmekũlea nũndũ wa mĩvaka. Ũtumya nzĩa kũlingana na survey, na kenda wĩthĩe ĩtinga ya kaunti nĩtonya kũtema kwa mĩtũkĩ, nũndũ kũndũ kũmwe kũilea ũtemwa nzĩa nũndũ andũ mena makoani kana nĩmeũlea ĩtinga yĩithi. Ndilivoti ya Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Mũvĩa wa ũiiti na ũima wa mwene nthĩ kauntinĩ ya Kitui nĩwambĩĩisye nzĩa nzaũ sya kũmina ũndũ ndawa syĩthĩĩtwe iyaa nthĩnĩ wa masivitalĩ manene. Kwĩanana na ovisa mũnene wa ũiiti Aggrey Kamba, nzĩa sya matukũ aa nĩsiendee kwĩkĩwa kũthũima ũndũ ndawa syĩthĩĩtwe iitũmĩka masivitalĩnĩ aa. Nĩwakũlya ekali makũnae livoti moona movalũku amwe yĩla maendee kũmantha ũiiti, aithingĩlĩĩla ĩĩ ta nzĩa ĩmwe ya kwaĩlya ũiiti kauntinĩ ĩsu. Onesmus Kyalo na maũvoo. Avisa mũnene mũvĩanĩ wa ũiiti silikalĩnĩ ya kaunti ya Kitui, Aggrey Kamba, nĩwaweta kana mũvĩa ũũ wa ũiiti nĩwambĩĩsye mũvango wa kũkita na kwaa kwa ndawa masivitalĩnĩ kauntinĩ ya Kitui. Aineena Kamba nĩwaweta kana nĩmakwĩkĩa mĩtambo ya kũlũnga ũndũ ndawa masivitalĩnĩ siũtũmĩkaa no kana kũmina kwaa kwa ndawa kwa nzĩa ĩtakũeleeka masivitalĩnĩ. Katika sivitalĩ sitũ, katika budget ya mwaka ũũ twĩkĩe computer system for all hospitals. Nĩtũthooie computers na twĩkĩa network. Wĩthĩe ndawa ti ila tũnatalaa na moko, ĩmwe, ilĩ, itatũ. Wĩthĩe ona nĩ na kũu kwitũ Kĩsasĩ, navingũa computer nĩnene ndawa ila itũmĩkie Kitui. Tala. Na tũendee ũu kĩla mwaka, twauma sivitalĩ sii syonthe syĩ 14, tũkĩte ingĩ nyanya twĩkĩe, na tũkũka health centers sitũ nĩ 56 twĩkĩe computer system wĩthĩe kĩla wĩ nĩwĩsĩ ndawa ũndũ syendete. Kamba nĩwenda ene nthĩ kũkũna livoti ĩla makwata maũmũ masivitalĩnĩ ĩla meũmantha ũiiti vaa kauntinĩ ya Kitui, ĩiweta mĩtambo ĩsu yeekwa maovisa ma ũiiti makethĩwa matonya kũmanya ũndũ ndawa siũtũmĩka masivitalĩnĩ. Ĩngĩ nĩwaweta sivitalĩ sya Kitui, vala wa Kitui Referral Hospital wĩthĩĩtwe ũiweta kwĩthĩa wĩ na awau aingĩ, vala ala meũkoma amwe methĩĩtwe maitũmĩanĩa kĩtanda kĩmwe. Ĩiweta kana mũvea ũũ nũkwongelanga masivitalĩ na kũsiũkya mĩradi ya sivitalĩ ĩla yakwamie, no kana kũola wingĩ wa awau ũla ũvika masivitalĩnĩ manene vaa kauntinĩ ya Kitui, vala awau asu makethĩa matonya ũkwata ũiiti isionĩ sya ndũanĩ. Workload, andũ ala maũka sivitalĩ kwitũ, twoka vaa, ala mokĩte sivitalĩ mwaka ũla wa 2021, me 1.7 million visits the whole of the year. Na sivitalĩ ti Kitui yĩ yoka. Sivitalĩ sitũ nĩ 311 oyu. Mwaka mũthelu tũvikie visit milioni 2,200. Sivitalĩ wa Kitui Referral Hospital kwĩanana na ũla ũngamĩte maũndũ ma ũiiti vo nũnawetie kana kĩla mũthenya methĩĩtwe maikwata awau mbee wa 1000 ala mekũka ũmantha ũiiti. Kĩĩ kĩituma awau aingĩ mavika sivitalĩnĩ ũũ, vala amwe meũlasimĩka kũtũmĩanĩa itanda. Vaa Kitui Referral Hospital, ĩvinda ya ngavana nĩwakiĩte twambĩĩa kwaka maternity and nĩtwoosie nyũmba ĩsu twendeesye nĩ kana wĩthĩe ethĩwa ve vandũ vanene congestion, na mũtavyo ũyu nũkwata andũ kuma mpaka Masakũ, wĩthĩe nĩtamatwaa vu, kũu nĩtũũminĩkĩlĩlya. Na kwĩthĩ ũu vandũ vangĩ vala ve congestion vetwa theatre. Nĩtwakie theatre ya Mĩw'anĩ, nĩtũũvingũa nĩvo mwaka, mwei ũtathelete, wĩthĩe andũ mekũsembea vaa Kitui vonthe. Na twaaka theatre ya Kanyangi, ala ma Kanyangi nĩmesĩ, nĩ kana nayo nĩtũũmĩvingũa before mwei ũla ũtathelete. Na ve na Ĩkũtha na Sekũlũ. Isu syonthe no theatre, o ũndũ ũtonya ũthi Kitui wĩna issue ya theatre ũkekwa, now'o ũtonya kwĩkwa katika sivitalĩ isu. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Tũilekany'a na maũvoo asu, nzama ya kũmaandĩka alimũ TSC yu yĩweta kana ve na ũnyivu wa alimũ 98,000 vaa nthĩ ya Kenya, na ala yu mekwendeka masukulunĩ. Ũla ũngamĩte nzama, Nancy Macharia, nũkũweta kana ũnyivu ũũ wothothetwe vanene nĩ nzama kũlea kũvathĩwa ilovia sya kwĩana kũtwaĩĩsya ũandĩkani ũũ. Angelina Musee na maũvoo. Aineenea vaa kauntinĩ ya Mombasa kavindanĩ kala ĩkomanĩte na ngwatanĩo ya sukulu sya national na sukulu ila syumasya maũvundĩsyo me mwanya kwĩ amanyĩw'a ala methĩawa na mamutha me mwanya, CEO wa nzama ya TSC, Nancy Macharia, nĩwaumbũla kana ve na ũnyivu wa alimũ 98,000. As I keep saying, TSC has not been in a position to optimally staff schools due to budgetary constraints. So currently, after we employed the 20,000 interns and converted the 46,000, we have now a deficit of 98,000 teachers for all schools, which we need to post if the schools have to be optimally staffed. Nĩwaweta kana kũkosekana kwa alimũ aa kwothothetwe vanene nĩ kũlea kũvathĩwa ilovia mbĩanĩu mũvĩanĩ ũũ nĩ kana kũtwaĩsya ĩseso ya kũmaandĩka alimũ ala meanĩĩte. Ĩngĩ nĩwaweta kana kũkosekana kwa alimũ ma kwĩana masukulunĩ aa me mwanya kwothothetwe vanene nĩ kumana na myanya ĩĩ ĩte kũusũsw'a o na ĩtina wa nzama ĩĩ kũtangaasya myanya ya mawĩa masukulunĩ aa, vala alimũ aingĩ kuma masukulunĩ aa mooneka mailalamĩkĩa vanene kũlea kũkwata alimũ kavindanĩ kala nzama ĩĩ ĩkũmaandĩka na kũmatũma alimũ masukulunĩ kĩvathũkany'o. Remember, we are always re-advertising these positions for special schools for lack of applicants. We apply, we advertise, we can't get applicants, then we re-advertise, and we can't. So I wouldn't understand, and maybe it is time, I know we have the umbrella body for schools, for special schools. Maybe it's time they came and gave us a memorandum, because we have met even with them, right? To even encourage them. And that's why for special schools is customized, just for, like, for colleges. You don't compete with the rest, like secondary schools, like before. You compete amongst yourself, colleges too. But we don't get enough applicants. So what could be happening? I think I would need to understand that, and it can be done through your umbrella body. But O na wĩ vo nĩwaumya ũkany'o mũvyũ kwĩ alimũ ala makũtũmĩa naĩ ilovia sya sukulu, aiweta kana nĩmakũvikĩĩa kwoswa matambya ma kĩ-mĩao. Yes, all the time. You know, we manage public resources, and all of us are called upon to ensure that we prudently manage these resources. Resources are scarce, so we are always called upon to manage them well. I think that is what the CEO also reminded us. Yes. The CEO, Teacher Service Commission, she's spoken to us. We've talked to her. We have engaged very positively. And I hope the deliberations of this meeting, this engagement, in the long run would make a positive contribution in the management of education in this country. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Tũilekany'a na maũvoo makonetye kĩsomo, ene nthĩ kĩsionĩ kya Matetanĩ kũũya Kangundo ya Katĩ nĩmaumya wĩtano kwĩ silikalĩ matetheesye kũsyĩmana na ala methĩĩtwe mayumya kĩthangathĩ lelũnĩ ũla ũendee kũseũvw'a kĩsionĩ kĩĩ nĩ silikalĩ ya kaũntĩ ya Masaku. Ene nthĩ aa maweta kana manethĩĩtwe na thĩna mũnene wa ndambũka, ateo ve amwe mate na wendi mũseo kwoo na nĩmatonya kwananga lelũ ethĩwa nĩmekũendeea kumya kĩthangathĩ. Mike Senga, ũla nĩ ovisa mũnene mũvĩanĩ wa ũkui na malelũ kaũntĩnĩ ya Masaku, nake kwa nzĩa ya simũ nĩwaweta kana ve vata ene nthĩ makatetheanĩsya kũsũvĩa mĩlati na mawĩthyũlũlũko na kũkwata mbau maũndũ ma maendeeo ndũanĩ. Boni Mũtĩsya na maũvoo. Ene nthĩ aya maelesya kana nĩ ũvuũkyo kwoo kwĩthĩwa manaĩ na thĩna mũnene wa ũtũmĩa lelũ ũyũ, ateo silikalĩ ya kaũntĩ ya Masaku yosa matambya ma ũmaseũvĩsya. Nĩtũngĩa ngavana mũvea nũndũ nũnatũseũvĩsye vandũ vanaĩ vatilĩku na vanaseũva, na no tũendee na ũseũvya. Kwoou Ngai namũathime mũno aendee, nũndũ no tũendee vainamba kũthela. Twenda twone lelũ ũsu wĩ mũseo ũendete sukulu wa Matetanĩ Secondary. Na ndineena ĩngĩ nasye, ala mekunya mũthanga mosewe matambya ma mĩao, nũndũ nĩmo meananga lelũ. O na mbua yaua yaete kĩw'ũ, mayũka maikua. O na etha measya nĩ kwoo, mũndũ ake ũkua, nũndũ eĩtha ananga kĩsio. Na mũno mũno kwaĩlya ndambũka sya ũlika sukulunĩ ũyũ wa Matetanĩ wa sekondalĩ, ũla wĩ na thĩna wa ũvĩngĩĩsi kwĩtina wa ĩtw'ĩku ĩla yĩ vaa kũtilany'a nzĩa. Oneka mũthanga ũeke kumw'a, nũndũ waumw'a nzĩa siendee o na kwanangĩka. Kwoou nzĩa, maũndũ asu onthe masiw'e nĩ silikalĩ na kaũntĩ. Na nĩtũnoonie ngavana nũneeyumisye we mwene, anavanga nzĩa syonthe na eeyumya nzĩa siseũvw'e na ila ilikĩte mĩsyĩnĩ syonthe iseũvw'e, na eeka nesa, na nengĩ no tũũmũkwata kw'oko nengĩ. Ĩngĩ maenda silikalĩ yose matambya ene nthĩ ala mena mĩtũo yumya kĩthangathĩ na kũendeea na kwananga nzĩa kĩsionĩ kĩĩ kyoo. Maweta kana aingĩ ma ene nthĩ mena ũng'endu na kũendeea na umya mũthanga ĩvindanĩ yĩla kwakũsĩĩwa mbua. Nĩmaumĩtye mũthanga vyũ, o tĩmavatĩte, lakini maikwĩw'a. Ĩngĩ silikalĩ yĩendee na ĩkasa wĩse ĩthĩwa ĩtha no nzĩa mbanangĩku methe masisye ũvoo wasyo. Nyie takwa ndina nzĩa ata vanini, na nĩkwenda ũseũvw'a. Mike Senga, ovisa mũnene ũla ũũngamĩte ũkui na malelũ kaũndĩnĩ ya Masaku, aiweta kana kĩeleelo kya silikalĩ nĩ kũĩkĩĩthya kana malelũ methĩwa me maĩlu, na silikalĩ ya kaũndĩ ya Masaku nĩkũendeea na ũtũngĩĩa malelũ ala manangĩku mũno isionĩ syonthe kaũndĩnĩ ĩno, na ĩngĩ matw'ĩku onthe ala me kĩsionĩ kĩĩ kya Matetanĩ nĩmethĩwa maithĩnĩkĩwa, aimenda ene nthĩ maĩkĩĩthye kana nĩmethĩwa maisisya ala mekwananga mĩlati na kũsũvĩa maũndũ. Sukulu wa Matetanĩ Secondary School, syana syĩ na thĩna mwingĩ mũndũ iikũendaa sukulu, lakini nũndũ wa ũthũkũmi mũseo wa Excellency Wavinya wa Ndeti na Department of Transport and Roads, lelũ ũsu nĩwambĩĩie ũtũmĩka, na kĩao kĩu nĩkĩũtũmĩka, na twĩenda twĩkale tũtethetye mawĩa ma silikalĩ ũndũ matonyeka, na twĩenda tũtethany'e na andũ onthe nĩ kana wĩse ĩthĩa maendeeo nĩmooka isionĩ sitũ. Ũu now'o tũkwenda, tũienda siasa, nũndũ ve ĩvinda ya siasa, na kĩla mũndũ akamakĩwa na wĩa ũla wathũkũmie. Anainji ala mathyũlũlũkĩte kũla kũseũvĩtw'e syĩndũ sya silikalĩ me mbone mo ma mbee ma ũsũvĩa syĩndũ isu nũndũ nĩ syoo. Silikalĩ ndĩũkomasyaĩĩsya, lakini no tũimathũkya kana ta andũ ala menza ithangathĩ, meũsumbũa mawĩthyũlũlũko, ithangathĩ, kũtema mĩtĩ, syĩndũ sya mũthemba ũsu maekana nasyo, na mayumanwa na wanangi wa syĩndũ ila twĩ nasyo, nũndũ nĩ sitũ. Namo anainji membwe me watchman, syĩndũ ila syĩ vau nĩ syoo, nĩ kana wĩsĩle syamatetheesya. Silikalĩ yathũkũma, syĩndũ nĩ syoo, ti sya silikalĩ. nĩ kana wĩsĩle nĩsyamatetheesya ta mbando. Silikalĩ nũndũ ĩthũkũmaa na mĩtalatala, twambĩĩie yĩĩ nũndũ nzĩa ndĩĩsilĩkaa, nayo yĩu yĩngĩ nĩyĩkwambĩĩa in the next 24 hours, nĩ kana wĩthĩe nayo nĩyathũkũmwa na nĩyathela, na ene nthĩ ma Mbondonĩ nĩmatetheka, nũndũ ũsu now'o wĩ vata, na ũsu nĩw'o. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, Mateta nĩ Kangundo, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, twĩlekany'a na maũvoo asu make Boni Mũtĩsya kuma ngalĩkonĩ ya Matetanĩ Kangundo, tũende ũthũmũonĩ, nĩtũsyokethetye na maũvoo meangĩ, ndũkathi vaasa. I, Mwai Kibaki, declare that the Constitution shall be the new Constitution of Kenya. Kĩla nthĩ yĩ mĩao yayo ya mĩtongoesya o tondũ katiba kaeleetye, na ve mĩao ĩtongoesye nthĩ syonthe kwa vamwe. Ve ũvathũkanu katĩ wa aki sya mũndũ na ũthasyo wa mũndũ. We nĩwĩsĩ kĩvathũkany'o nĩ kyaũ? Mũkamba nĩ mũndũ mũĩ mũno, na ndeto imwe wakũnĩkĩla kwa ũliku syĩthĩawa syĩ nzũanĩe mũno. Mũndũ aũtavĩtye ũkungĩlĩtye ũvĩvyenĩ, wĩvithanĩtye na ũseki, kana wavĩtwa nĩ matũ kũasava, mũndũ ũsu ethaa akwilĩlĩte kĩthiminĩ na akamanya no aũteeye wia. Na nũndũ ndaamanya ĩkomasya nyamũ ya nthĩ mũthya ũa, twĩvundĩsye ĩũlũ wa mĩao kĩlungunĩ kya ũsili. Wĩ nakwa Carol wa Mũtiti saa 12:40 sya wĩoo, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Tene, ũyaĩ laisi kwona ũsĩ mũng'alu. Andũ mavandaa makesa ũketha mbua yĩ o kw'o kwa wingĩ. Nĩ maũndũ meva ala tũtonya kwĩka twakwata kĩw'ũ kya kũĩma andũ? Ve maũndũ maingĩ. Wa mbee ũla wĩ laisi, ve tũtila twĩ nza wa moko. Malĩu ala mekaa nesa Ũkamba yu o na maimina mbua ĩmwe, kasĩla kaa twosete keĩsa ũtũng'okelya va kana twĩkaĩle ũũ ithi mbaĩ ya ĩmĩ. Thĩna yu va wĩthaa ne kũ-establish kana syamba ũkwata, lakini ona syakwata yu, ũka ũkethĩa nĩsyatwaa mĩi vaasa na kũma kwĩna vinya mũno. Mbũmbango nĩ syo ũndũ yĩ ndinzeo, yĩ fiber, yĩ ndinzeo. Ĩla ũyĩa yĩ mbwa yĩ syo na yĩ mũyo mũno. Yembe yake yĩtawa Kent. Kent. Kent na ũka ũkethĩa nĩ nene. Na wĩya ũkethĩa waya yĩmwe nĩ weania. Lakini yu nthĩnĩ wa ĩa apple, nĩwĩsaa maingĩ nũndũ no yĩ na mũyo. Ithyĩ ala twĩkwatasya ũĩmi ta nzĩa nene ya kũmantha ilovia, yoĩ, tweteele ĩvinda yaĩle kana twĩthike nthĩnĩ wa ũĩmi wa kĩũmũnthĩ, tũkuthũke na ĩkinya yeũ ya nĩma. Kũta kyonthe vandũ va ĩmwe ĩmwe nĩ nyau. Nũkwata at least lump sum. Ũkethĩa wĩsĩ kana kĩu kyathi na 700, kana kyethi na 300. Ene, ĩĩ. Kĩmwe wĩthĩ, nĩ ũndũ kĩana. Kĩmwe wĩthaa ũtonya ũtata mbesa syana? Least nĩ 300 kũng'ayanĩlwa, depending on wĩto wakyo. Lakini ĩla nenũkie nyie, nũndũ naĩ o wĩanĩ, ĩla nenũkie, nĩneethiwe na masaa ma ũsisya syĩndũ syakwa. Etha nĩ ng'ombe, ninengiwe lĩu nesa, yĩia yumie ata? Nĩwe ũkũamũa, nũndũ ũũ nĩ wasya wa mũĩmi. Wasya wa mũĩmi nĩ kĩla Wakatatũ kwambĩĩa saa 2:40 sya wĩoo, wĩ nake Stephen Mwema, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Kanisa wa Reverend Joshua Mwoka Memorial Kamũthanga wĩ kĩlomita mbũthũ kuma sokoni wa Kamũthanga, Ngelani nĩ kauntinĩ ya Masaku. Kanisa ũũ waakiwe mwakanĩ wa 1914 kũvika mwakanĩ wa 1920 nĩ asũngũ ma ĩkundi ya CMS, kana Christian Missionary Society. Kanisa ũũ wĩna ũasa wa mita 14 na ũthanthau wa mita 7. Watw'ĩkĩthisw'e monument, kana vandũ va ũlilikano mwakanĩ wa 2021, nĩ ũla waĩ minista wa kĩthĩo na mathaũ, Amina Mohamed. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukali, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa, wa kwambĩlĩlya matukũ 21 mwei wa kana twĩ Kabati kwa Colonel Ndũũ, ĩtina wa Fides Shop kũthengeanĩa na ATM ya Equity, wa kelĩ matukũ 22 twĩ Tala kũthengeanĩa na Flavors Restaurant, katĩ katĩ wa Total Petrol Station na Eastmart Supermarket, wa katatũ matukũ 23 twĩ Matuu Stage kwa Kinato Sacco Booking Office kũthengeanĩa na Matu Mart Supermarket, wa kana matukũ 24 twĩ Kitui Muli Mall, ngolova mbee ovisi namba 54 kũng'ethanĩsya na vengi wa Equity, wa katano matukũ 25 twĩ Masaku Complex Inn kũthengeanĩa na Rafi Supermarket kũthengeanĩa na Cooperative Bank, na wa thanthatũ matukũ 26 twĩ Mwingi Father Paradise Hotel kũng'ethanĩsya na Universal Fashion Center kũthengeanĩa na Osavinya Petrol Station. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722100900 kana 0788442255, kana ũtũandĩkĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Mũsyaĩĩsya mwendwa, nĩtwasyokethya mũvea wa ũsesei wa nthĩnĩ nĩwanengane mbungenĩ mawendekethyo ma kũĩmĩa ũthũkũmi wa atumĩa ma ndũa kĩ-mĩao mbee wa kwambĩĩa kũmanenga mĩsaala ya kĩla mwei ungu wa mwavuli wa ũtongoi wa silikalĩ na ũsesei. Minista mũveanĩ wa ũsesei wa nthĩnĩ, Onesmus Kipchumba Murkomen, vamwe na PS mũveanĩ ũũ, Doctor Raymond Omolo, mavikĩte mbee wa nzama ya mbunge ya ũsesei nĩmalũmĩlĩĩlye ũthũkũmi wa atumĩa ma ndũa ũivithĩka ateo silikalĩ yu yĩenda kũandĩkĩana namo mĩtalatala ya ũthũkũmi na kũsiĩĩa ala methĩĩtwe na masola ma ũthũkũmi wĩna kĩko kũũya ndũanĩ mailika myanyanĩ ĩno kwa nzĩa ya ĩmwe kwa ĩmwe. Benjamin Mwaka na maũvoo. CS Murkomen nĩwatavya mbunge kana no nginya mĩtalatala, mĩvaka, vamwe na myolooto ya ũthũkũmi wa atumĩa ma ndũa yĩandĩkwe nesa kĩ-mĩao. Kwĩsĩla mũtalatala wĩ mwanya ũla mũvea ũũ ũnenganĩte mbungenĩ ũkunĩkĩlwe mbee wa atumĩa aa kwambĩĩa kũkwata ndĩvi. The policy we are working on is to define what is a village. Then from there we see what kind of support we'll give to the village elders. Because there are people volunteering now as village elders. Wait until it is said they will get some ex gratia or some support. Then suddenly there will be mushrooming of villages. Yes. You know, that now, oh yeah, now we are five villages. So we want first to work on the policy on where is a village and how do you define a village? In Nairobi, what's a village? In a rural area, what's a village? And who is a village elder? Ĩngĩ mũtalatala ũmwe wa kĩ-mĩao ũvanĩĩe kũkunĩkĩla maũthũkũmi ma atumĩa ano, vala wendekethya methĩawe maithũima mĩkalĩle ya ene nthĩ kwa vamwe kwa mũuo, kwosany'a maũvoo ma vata ma silikalĩ kũya ndũanĩ, vamwe na katĩ wa maũthũkũmi angĩ ma vata kũkony'a ũtongoi na ũsesei ndũanĩ. You must also remember, Mr. Chair, that there is an overlapping responsibilities here. You have a village elder, but even the County Government Act, we have the village council. Yes. That is run by county governments. And they must also be very careful not to inflate also the wage bill. But at the same time, how will these then village councils operate with a village elder that is working with the, we want to harmonize all that in the policy itself so that we don't have duplication. And eventually then we can amend the law to align the village together. Murkomen nĩwatetie ũthũkũmi wa maovisaa ma ũsesei vala wathingĩlĩla maovisaa aa nĩmathũkũmĩte wĩa mũseo kũtumany'a mũuo nthĩ nima. There is no country in the world, there is no country in the world that its opposition or reads newspapers will be discussing the strength or lack of it, of its police. So the peace we have is not for the absence of the threat. It is because of the daily effort of our police officers, which includes the NPR. Na kumanwa na ũthũkũmi wa NGCDF nthĩnĩ wa kwaka na kwaĩlya isese sya volisi sya ũseseei, Murkomen nĩwalũmĩlĩlya nũkũkwata mbau yĩana kwa yĩana ilio mbunge siendee na kwĩthĩwa na inandũ ii no kana ũthũkũmi sektanĩ kĩvathũkany'o yĩvo ya ũseseei ũendee kwaĩla. I am a firm defender of NGCDF, even when I was a senator, because I don't see the reason why in my constituency, for example, whether I am elected or not elected, I don't see how we should return money to Nairobi and then come here to beg to build classes and police stations and police, if there is a better model of decentralized resources, NGCDF. Vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩ Nairobi, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. Tũisonga na mbee, athũkũmi ma mũlati wa nyũmba sya thooa mũnini kuma Wote kwĩ ũmũnthĩ nĩmaendeesya mũkomo kwa mũthenya wa katano, maiteta syĩko sya kũvathũlwa, ũtongoi mũthũku, vamwe na kũthũkũmĩthw'a nginya ũtukũ vate wongeleku wa ndĩvi. Mũlati ũũ kuma silikalĩnĩ wa katĩ ũtwaĩw'e vala vaĩ mũlati wa tene, na yu ene nthĩ nĩmekwenda mũũngamĩi kana foreman wa mũlati ũũ ang'uthũlwe, maiteta ta wĩna kĩmanyano nthĩnĩ wa ũnengani wa mawĩa. Caleb Talo ena maũvoo. Mũradi wa nyũmba sya vei mũnini, kana affordable housing, nĩ agenda nene ya Mũsumbĩ Ruto, na vaa Wote nĩyambĩĩisye, na ti vaasa nĩ ũtee na mũradi wa tene o wa nyũmba ũla wambĩĩw'e nĩ mũtũtia President Moi. O na kũtw'ĩka mũradi ũũ wa Moi nĩwakwamie, ũũ wa silikalĩ wa Ruto wĩonekana kwĩvũĩlwa nĩ mũanĩko o tene, athũkũmi ma moko makĩtwaĩsya mũkomo woo kwa mũthenya wa Wakatano. Katĩ wa syĩndũ ila meũteta mbee nĩ ndĩvi nthũku, na ĩndĩ kũthũkũmĩthw'a kwa ĩvinda yĩasa vate kwongelwa mbesa, kũandĩka andũ kuma kaũndĩ ingĩ matiĩte ma Makueni. Kwa hii site, ile shida kubwa tuko nayo, kwanza ni mishahara. Tunalipwa underpayment. Kulingana na uchumi wa leo, ile pesa tunapata pale ni pesa kidogo sana. So, hao ni malalamishi ya kwanza. Malalamishi ya pili, tuko na shida ya ajira. Hii site iko nyumbani, iko Makueni, na watu wa huku hawapati kazi. Hii site ina benefit watu wa nje kuliko watu wa nyumbani. So, tunaingia kazi asubuhi, tunapata watu wameshaingia kazi kutoka nje, na kunasemekana nafasi yetu hakuna, tuangalie kazi kesho. Hiyo kitu inakera watu na inatusumbua sana. Tuliletewa kazi itusaidie watu wa nyumbani ama tuliletewa kazi isaidie watu wa nje? Point number 3, overtime. Hao watu wanafanya kazi 24 hours, na working hours ya hao watu inakuanga 8 hours, lakini wanalipwa 8 hours only. Hiyo masaa iko juu, hakuna pesa. Ĩngĩ makĩweta kana athũkũmi ma aka nĩmakete ũtũmĩka naĩ nĩ ala mongamĩe mawĩa. Tangu hii site iaje, imekuwa na ukabila mingi. Wanawake tumepitia mambo mengi. Unakuja kazi, either unyanyaswe ndio upate kazi ama uende nyumbani. Na kuna wengine mtu akinyanyaswa, akikuwa mkubwa, ubeshe na mkubwa. Ni mwanamke kama mimi, lakini ako na haki ya kusema usipee hawa wanawake kazi. Na ni mtu wa mikono kama mimi. Sisi kama wamama tumeumia, na hii ni malalamishi tumepeleka mbele na hatujawahi pata solution. Na masaa tunafanya ile masaa si ya kawaida. Kuna overtime lakini hatujawahi pewa hiyo overtime. Na mshahara ni kidogo. Tunataka wanawake watambulike, wapewe kazi na wafanye kazi. Na kuna watu wanatolewa mbali. Yu ene nthĩ aa nĩmenda silikalĩ syonthe wa mũtiũko na wa katĩ kũlikĩla katĩ na kũminana na mawĩku aa kenda mũradi ũũ ũtonye na kũendeea. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo. Tũisonga na mbee, thĩna mũnene ũla ũendee na kwĩkũmbĩla atandĩthya anini na ala maendee na kwĩana kana small and medium sized enterprises nĩ kũkosa ilovia sya kwĩana sya kũtwaĩĩsya ũtandĩthya woo, na vala amwe moo methĩĩtwe maimantha ilovia sya ũtwaĩĩsya viasala syoo kwa kwosa mĩkovo kũndũ kũla kũtaĩlĩte. Ũu nĩ kwĩanana na Anthony Njeru, ovisa kuma mũvĩanĩ wa silikalĩ nene wa kũtetheesya atandĩthya anini kana State Department for Micro, Small and Medium Enterprises, ũla aineena ĩvindanĩ ya walany'o wa kwosa mawoni kuma kwĩ atandĩthya anini, waelesya kana silikalĩ nĩyĩendee na kwĩkĩa mawalany'o me mwanya ma kwĩana ma kũtetheesya atandĩthya anini kwĩyũkĩlya na kwĩyaka kĩ-ũkwati. Daniel Mwongela nĩwatũmbanĩsya maũvoo. Ovisa ũũ ndaneena ĩvindanĩ ya walany'o wĩ mwanya wa kwosa mawoni ĩũlũ wa ũseũvya walany'o wa mĩao ya kũtetheesya atandĩthya anini kana ya mwaka wa 2025, MSEs Policy, nĩwaelesya kana kĩeleelo kĩnene kya kũseũvya walany'o nĩ kũmina thĩna mũnene ũla wĩthĩĩtwe wĩkalĩle atandĩthya ta kwosa ilovia sya ũtwaĩĩsya ũtandĩthya na ĩngĩ kũveta mũkululyo wa isesei ila syĩthĩĩtwe syĩsiĩĩa atandĩthya anini kũlika viasalanĩ. The main challenge that the small traders are facing is the issue of market access, the issue of credit access, which we are also trying to address through the credit guarantee schemes, through the government affirmative funds, and also working with the banks so that they come up with affordable products, especially for MSME sector. We know that very well that the banks sort of fear the MSME sectors, especially because of the risks involved. That is why the entrepreneurs rush to the Shylocks because of the high interest rates that are being applied by the banks. So some of these challenges, we want to address them from the production all the way to market access. We want to see which challenges are affecting MSMEs in the production. We know that MSMEs cannot be able to produce in the quantity and quality desired by international buyers and also for the domestic consumption. Our plans to offer financial literacy, we'll be working with the county governments and also the banks, because the biggest issue that we have within the financial sector is the financial literacy. Nake minista mũvĩanĩ wa ũtandĩthya silikalĩnĩ ya kaũntĩ ya Masakũ, John Kilonzo, nĩwaelesya kana silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ yu nĩyĩkĩĩte mawalany'o ma kwĩana ma kũtetheesya atandĩthya asu anini. Today we are here together with my colleagues from national government, Njeru and his team, as a one government approach to work on the policy of MSMEs with a view of wanting to create a better environment for our people to do businesses. Like Njeru has mentioned, the three major areas we've looked at, number one, of course, is finance, in terms of access to finance. Number two is markets, access to markets. And number three is knowledge in terms of capacity building for, you know, our MSMEs. So we're making good progress, and I believe once this policy is rolled out and counties get to domesticate it, we should be able to give our MSMEs a better environment of doing business. Aa nĩmo matandĩthya ala mevikĩte walany'onĩ ũũ wa kwosa mawoni kuma kaũntĩnĩ itatũ sya Ũkamba, yĩvo kaũntĩ ya Kitui, Masakũ na Makueni, kũnengane mawoni moo na mawendekethyo moo ĩũlũ wa ũndũ atandĩthya nĩmaĩlĩte ũtetheew'a. Challenge ĩla nene some of the SMEs methĩĩtwe movĩtĩa nĩ when they do some work with the, mathũkũma mawĩa amwe na national government kana county government, nĩkwĩthĩwa vena delay ya payments, na ĩla nĩtũkũlasya kana government ĩthi ĩkasisye wetha nĩ kwĩva atandĩthya kwĩva kwĩ tene, nĩ kana ĩkamatethya katwa grow. Andũ mekathũkũme na silikalĩ na makwĩkalĩlwa mbesa syoo, na through that ũkwĩthĩa vatilwa kũkĩla mũndũ ũsu asyoka na nzĩ. Mũno mũno kĩla kĩũthĩny'a atandĩthya nĩ, twasye mũno mũno no mbesa, access of finance, nĩ va matonya ũkwata mĩkovo ya kũtonya kwendeesya biashara syoo na kũleelw'a taxes, kana na also silikalĩ yaĩlĩte ũsisya yeke wĩkĩĩa anabiashara mindo mbingĩ, kũmĩkasa mũno nũndũ anabiashara mena wendi wa ũthũkũma. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kaũntĩnĩ ya Masakũ. Tũisonga na mbee kavindanĩ kaa ka mbua, Akamba nĩmendeka kũtũmĩa ĩvinda yĩĩ na kwĩkĩa vitii mĩũndanĩ nĩ kana kũkitana na nzaa Ũkamba. Wĩtano ũyũ nĩ kuma kwĩ Doctor Charles Muli, mwambĩlĩĩlya wa Muli Children Family, o na ĩngĩ wamenda ene nthĩ kwĩvetangana na mĩisyo na mbanga sya kĩw'ũ kingĩ. Nĩ na mũyo mwingĩ vyũ, na mũyo ũsu nũndũ wa mbua ĩla yuĩte. Kũisya twĩ na myaka mingĩ mũno, mbee wa myaka 20, kũtethwa na mumo ta ũsu wĩkw'o, na mbua ĩkethwa yua, na ĩkaua, na ĩkaua, na ĩkasyoka ĩkesũka, ĩkasyoka ĩkoka o ĩngĩ. Ngai ekĩte kyama. Na nĩvo mbaitũ ngwendaa ũmũkũlya mũsyoke mĩũndanĩ, mũkaĩme na kũvanda mũvandĩte, ala matethĩtwe mavandĩte, na ala mamba mamine kũvanda, mũende ĩngĩ mũĩmĩe mbemba na mboso na nzũũ, nĩ kenda wĩse kwĩthĩa Ũkamba witũ, nũndũ yĩĩ nĩyo ĩvinda yitũ ĩla Ngai ũtũnengete. Atũnengete nĩ kana mumo ũsu ũtũtethye kana twĩthwe twĩ na lĩu. Na nĩkũlasya kwa ndaĩa mbaitũ, nĩ kenda mwĩthwe mwalilikana andũ onthe meyove kavyũ ũkũlĩ, nĩ kenda wĩse kwĩthĩa mĩũnda yonthe, maia ala makĩie kũkĩla, wĩthĩe maia onthe twendete twĩmĩte na tumĩtye kĩla kĩtaĩle nthĩnĩ wa mbembanĩ kana mbosonĩ, ĩia yu yĩthĩe yevĩta. Twamina kwĩka ũu, na twĩ na ĩvinda ĩnini, twĩthwa twĩ na thĩna wa kwasya twenda lĩu. Lĩu, nzaa ĩyausũie Ũkamba nũndũ wa kwaa mbua. Lakini Ngai asya atĩĩ, ekai nĩmũathime na mbua ĩ kana nakwa none. Ũu Ngai asya ũu, one nata andũ makwa matonya kwĩka. Na nũndũ wa kĩtumi kyu, kyu nĩkyo ngwasya tũtonya kwĩka ũndũ ũseo, nĩ kana Ngai ew'e mũyo. Na ĩseo nĩ aitoo no tũetee mbua ĩvinda yĩngĩ, o na yĩngĩ na yĩngĩ. Ũathimo ũsu w'o ũkathi na ũkethwa wĩ mwingĩ, nũndũ ĩvindanĩ yĩla yĩngĩ tũkalilikana ũndũ Ngai watũathimie, na tũmũlilikana kwa mũtũngĩa ndaĩa na mũvea. Twĩlekany'a na maũvoo asu, twĩ ũthũmũonĩ ũngĩ, nĩtũsyokethetye na maũvoo mbeange. Ũvanga wĩsaa ndaa, ĩndĩ ndwaaya wa kũlũme. Ũvanga nĩwĩsĩ kwĩkya mistalĩ, no wĩkye nginya ũkeyũma wĩme. Kwĩkya ndoana nĩ ũndũ ũmwe, na kũkwatya nĩ ũndũ ũngĩ. Nĩthĩtwe nĩ single myei 3, na kwĩthwa single myei 3 mũndũũme ve thĩna. Masyĩtwa nĩtawa Faith Mwende. We wĩkalĩte wĩ single? Nĩkalĩte o myei 3 nĩ single. Myei 3? Myei 3, lakini myei 3 kote mingĩ kwa mũndũũme e single. Myei 3 na nũmantha o mũndũ. Nĩmanthaa mũndũ tũtonya ũshare syĩndũ twĩ vamwe. Mũndũ genuine, mũndũ trustworthy. Aũme namo kũmatawĩw'e nĩ ũtũma fea ũkaĩwa, aka namo kũmatalikĩtw'e kĩlasinĩ kya character development. Nthakame ĩsu yaĩsũ wĩthawa mbĩtĩsye kwota, ndwetha ndinyuka. Ngwĩtĩsye nthakame, kwani kwa yĩkĩawa mindonĩ? Kana ile uye, nakola. Kwaondoka. Nĩkũlasya ũkokĩle ndĩ, kwei mbesa syakwa ii. Wĩsa kũkwatĩthya mũndũ ũkwendete thayũnĩ kya w'o kya ndwaima nĩ ũndũ wĩ vinya mũno. Kwatĩanĩa na Peter Mũtuse wa Maũnda. Ngetha ndwaĩsa kwota baby, ĩsyĩtwa ĩla mwĩtanaa mũno mũtaanĩ, ĩndĩ twenda kũũnenga ĩvuso, tũkwetee mũndũ mũtakomana ĩngĩ maishanĩ. Kĩla Wakatano, kwambĩĩa saa 12:40 sya ĩĩ ya mawĩoo, kĩlungunĩ kya Mbenzi, wĩyone aũme mesĩ kũvĩndũa ũta na aka mesĩ kũvandũa. Nĩ vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mbenzi. I, Mwai Kibaki, declare that the Constitution shall be the new Constitution of Kenya. Kĩla nthĩ yĩ mĩao yayo ya mĩtongoesya o tondũ katiba kaeleetye, na ve mĩao ĩtongoesye nthĩ syonthe kwa vamwe. Ve ũvathũkanu katĩ wa aki sya mũndũ na ũthasyo wa mũndũ. We nĩwĩsĩ kĩvathũkany'o nĩ kyaũ? Mũkamba nĩ mũndũ mũĩ mũno, na ndeto imwe wakũnĩkĩla kwa ũliku syĩthĩawa syĩ nzũanĩe mũno. Mũndũ aũtavĩtye ũkungĩlĩtye ũvĩvyenĩ, wĩvithanĩtye na ũseki kana wavĩtwa nĩ matũ kũasava, mũndũ ũsu ethaa akwilĩlĩte kĩthiminĩ na akamanya no aũteeye wia. Na nũndũ ndaamanya ĩkomasya nyamũ ya nthĩ mũthya ũa, twĩvundĩsye ĩũlũ wa mĩao kĩlungunĩ kya ũsili. Wĩ nakwa Carol wa Mũtiti saa 12:40 sya wĩoo, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Tene, ũyaĩ laisi kwona ũsĩ mũng'alu. Andũ mavandaa makesa ũketha mbua yĩ o kw'o kwa wingĩ. Nĩ maũndũ meva ala tũtonya kwĩka twakwata kĩw'ũ kya kũĩma andũ? Ve maũndũ maingĩ. Wa mbee ũla wĩ laisi, ve tũtila twĩ nza wa moko. Malĩu ala mekaa nesa Ũkamba yu o na maimina mbua ĩmwe, kasĩla kaa twosete keĩsa ũtũng'okelya vaa kana twĩkaĩle ũũ ithi mbaĩ ya ĩmĩ. Thĩna yu va wĩthaa ne kũ-establish kana syamba ũkwata, lakini ona syakwata yu, ũkaokethĩa nĩsyatwaa mĩi vaasa na kũma kwĩna vinya mũno. Mbũmbango nĩ syo ũndũ yĩ ndinzeo, yĩ fiber, yĩ ndinzeo. Ĩla ũyĩa yĩ mbwa yĩ syo na yĩ mũyo mũno. Yembe yake yĩtawa Kent. Kent. Kent na ũkaokethĩa nĩ nene. Na wĩya ũkethĩa waya yĩmwe nĩ weania. Lakini yu nthĩnĩ wa ĩa apple, nĩwĩsaa maingĩ nũndũ no yĩ na mũyo. Ithyĩ ala twĩkwatasya ũĩmi ta nzĩa nene ya kũmantha ilovia, yoĩ, tweteele ĩvinda yaĩle kana twĩthike nthĩnĩ wa ũĩmi wa kĩũmũnthĩ, tũkuthũke na ĩkinya yeũ ya nĩma. Kũta kyonthe vandũ va ĩmwe ĩmwe nĩ nyoo. Nũkwata at least lump sum. Ũkethĩa wĩsĩ kana kĩu kyathi na 700, kana kyethi na 300. Ene, ĩĩ. Kĩmwe wĩthĩ, nĩ ũndũ kĩana. Kĩmwe wĩthaa ũtonya ũtata mbesa syana? Least nĩ 300 kũng'ayanĩlwa, depending on wĩto wakyo. Lakini ĩla nenũkie nyie nũndũ naĩ o wĩanĩ, ĩla nenũkie nĩneethĩiwe na masaa ma ũsisya syĩndũ syakwa. Etha nĩ ng'ombe, ninengiwe lĩu nesa, yĩia yumie ata? Nĩwe ũkũamũa, nũndũ ũũ nĩ wasya wa mũĩmi. Wasya wa mũĩmi nĩ kĩla Wakatatũ kwambĩĩa saa 2:40 sya wĩoo, wĩ nake Stephen Mwema, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩtwasyokethya tũsonge na mbee. Mbunge nene nĩyoosa mwanya ũmũnthĩ kũneenanĩsya na kũnengane maũneeni ma kũmũlilikana Pope Francis, ũla ũnatiwe nĩ thayũ kwĩ mũthenyanĩ wa ĩyoo. Spika Moses Wetangula nĩwatongoesya ayũmbe kũmũlilikana Pope, ũla waweta anaĩ kĩtuĩ kĩnene nthĩnĩ wa kũĩkĩĩthya nthĩ yonthe nĩ vandũ vaseo va kwĩkala ve na mũuo na mawĩthyũlũlũko maseo. Pope Francis akathikwa Wathanthatũ ũkĩte, kyathĩ kĩla kĩvanĩĩwe kũvikwa nĩ Akatoleki, Aklĩsto, vamwe na atongoi ma kĩũteti Africa na nthĩ yonthe. Cause and tireless pilgrimages touched the lives of millions and inspired generations towards unity, humility, and service. Honorable members, the late Pope Francis will also be remembered for his reformative vision within the Church, his efforts to modernize and humanize church doctrine, and his outreach to youth and future generations. In Kenya, his legacy remains visible through strengthened interfaith relations, charitable missions, and spiritual guidance to millions of faithfuls. Mr. Speaker, you recall very well last year I was with you in Rome, Vatican, and we visited Pope, and that was my third time to meet Pope and shake his hands, Mr. Speaker. I noticed he's a very good man who championed actually climate justice, and he was a man full of humility, love of humanity, and the world reforms, Mr. Speaker. On behalf of the people of Mwingi West and my family, I would like to say that let Papa Francis rest in eternal peace. Pope Francis was a uniting figure. He went to the other religions as well, worked well with the Muslim religion as well to cooperation and all the other for peace and that. So may God rest his soul in eternal peace. Pope Francis showed us that faith and conscience are not at odds, but together are a path to authentic discipleship. He reminded us that the heart of the gospel is mercy, justice, and dignity of every person. As someone who believes that conscience is sacred and that love must always be our guide, I found Pope Francis to be a true reflection of Christ's compassion. Today we give thanks to the Almighty for his life, his teaching, and his witness. May his soul rest in eternal embrace of the God we serve so faithfully. May we honor his memory by knowing that love is stronger than judgment and inclusion is deeper than Tũisonga na mbee, President William Ruto nũvikie Beijing kũya China, vala ũkwĩkwatĩw'a kwĩthĩwa na ũneenany'a wa vakuvĩ na President wa nthĩ ĩsu Xi Jinping kũkonĩa maũndũ kauta wĩvo ũtandĩthya na nzĩa kĩvathũkany'o sya kwamanja ngwatanĩo katĩ wa nthĩ ya Kenya na China. Kĩĩ kĩũka ĩtina wa kaunti ya Ilovi kwĩthĩwa yĩendee kũng'ang'ana kũĩva makoani ma Beijing. Tũilika mũtongoi mathaũnĩ, amũika mbee wa 1000 na ala nĩ athaũki ma timu mbee wa 27 kuma wodi ya Masii nĩmatethekaa na syĩndũ syĩ kĩvathũkany'o sya mathaũ kuma kwĩ MCA wa wodi ĩno Douglas Musyoka, ũla nthĩnĩ wa ũneeni wake waelesya kana ve na vata mũnene wa kũendeea kũkwatĩĩa inengo sya mũika isionĩ syĩ kĩvathũkany'o nĩ kana kũĩkĩĩthya nĩmakwata ũkwati kumana na mathaũ ta ma mũvĩla wa maaũ. Aneena kĩĩ ĩvindanĩ yĩla wakũsĩĩa mathaũ ma finals ma Douglas Musyoka Cup kĩwanzanĩ kya Kawaya Stadium, vala wathana kũendeea kũtetheesya amũika asu isionĩ syĩ kĩvathũkany'o na syĩndũ sya mathaũ. Nĩ ũneeni ũla wakwatwa mbau nĩ MCA wa Kalama, Boniface Maeke, ũla nake wakũlya amũika mevethane na ndawa sya kũmila. Huyu mtangazaji ambaye ni golikipa, ambaye anaitwa Mrefu, ameanguka hakika na kuonyesha ujuzi wake. Nĩ ũũ ũmũnthĩ ũũ wĩ purely kũ promote talent ya imwana sitũ. Mwasisya nesa, mũvĩla ũũ wambĩĩe first weekend ya sukulu syavingwa. Na onaĩ target yaw'o onaĩ syana sitũ ila syĩ nthĩnĩ wa college na universities, ila syĩ nthĩnĩ wa secondary schools, wĩthĩe the first 2 weeks, nũndũ syana syakiotĩwa kũya masukulu tuition. Na ĩkenda tĩikaie syana vaa mũsyĩ ilike mĩkalonĩ mĩthũku. Nĩnafocusĩte wĩthĩe syeyengekye mĩvĩla. Weekend ya mbee mathaũkie nthĩnĩ wa sub-location level. Tathaũkĩthya Mũũsinĩ, tathaũkĩthya Mĩthanga, Kĩthangainĩ, Embũĩ, Ũtithinĩ, Mĩthinĩ, Mbaanĩ, na tokominĩ ya Kavumbu. Nanye nĩenda ũmũ promise kĩ, ĩkĩ draw down tĩthee nthĩnĩ wa sub-location level. Nĩenda timu ila syĩ vaa ũmũnthĩ ikaseũvye timu ingĩ mbingĩ vaa ya nthĩ. Nũndũ award ngambĩĩasya nthĩnĩ wa sub-location. Ketha ĩ Kavumbu makosea kwoo. Ketha nĩ Masii Heroes makosea kwoo. Ketha na ala ma Kĩng'atwanĩ makosea kwoo. Kau kaiw'a thaĩ kaseo kau. Nĩneethĩie timu sitũ syĩ na syĩndũ ilakĩte very major. Kĩndũ kya mbee, kĩndũ kĩtawa mũvĩla. Nĩw'o kana tiw'o? Na timu namba 4 yĩnũka na 10,000 Kenya shillings. Timu namba 3 menũka na 20,000 Kenya shillings. Timu namba 2 yĩnũkaa 30,000. 30,000 Kenya shillings. Nye naenda kwasya majamaa, kama tunataka kuenda mbali, tuachane na pombe. Kama unataka talent, hauwezi ukakuwa uko talented. Na mũvĩla nĩ ũ change our community. Na kĩla kĩngĩ, I feel challenged. Na twasyoka mbunge, nũndũ nĩthaa nĩ katika kamati ya sports. Nĩtũthi twĩkale nesa nthĩ na tũyakikisha nĩtwakwata iwanza nzeo, imwana ithaũke, wĩthĩe nĩtwahakikisha kuna viwanja poa, kuna watu wanacheza vizuri. Kwa hivyo we are encouraged. Twĩ mathaũnĩ, ngwatanĩo ya mũvĩla wa maaũ vaa Kenya ũvongenĩ wa Masakũ kwa ĩvinda ya mbee nĩyambĩĩa ligi ya amũika ala mena ũkũũ wa ĩtheo wa myaka 17, 15 na 13 kĩatĩanĩsyo, na ĩla yĩtiwe FKF Youth Elite League. Kĩeleelo kĩnene kya ĩseso yĩĩ nĩ kũmanya inengo sya athaũki aa me anini na kũsiea. Kwĩanana na Festus Mũtuku Bobby, ũla ũũngamĩe amũika ma FKF ya Masakũ, nĩ kana ala manathaũkie na kũsinda makeethĩwa maithaũka nthĩnĩ wa ligi ya athaũki anini ungu wa myaka 17 ĩvindanĩ yĩla mekwĩthĩwa ũthyũmũonĩ kana mid-term vamwe na ĩvunganĩ yĩasa. Under 17, where we are going to nurture them from that level so that we can continue observing them as they grow. And the moment they attain 18 years, we are now going to be like, we know exact talent which we are going to tap. Instead of getting them after Form 4 and that person already takes football as an alternative. We want football to be taken as an hub of getting opportunities. It is a business, not really game like as usual. As the county, we usually support the Young Turks. As I've said, it is the manifesto of the governor that we provide the playgrounds. Like now, we have given them the Kenyatta Stadium free of charge. We are also grading many other fields in every ward. Like we are doing two fields in every ward that we can embrace them to be making sure that they do play. Tunafanya hivi ili tukaweze kutap talent at young age, ndio upate watoto wetu wanaweza kukua, wakifika miaka 18 wanaweza kusportiwa na club zetu za Premier League, za National Super League and even to go to the international level. Pia tuna ile system yetu kama shirikisho la kandanda ya FIFA Connect. Tulifanya juzi training hapa Machakos County. Tunataka hawa watoto wakaweze kuwekwa katika system ya FIFA Connect. Kuna ile inaitwa development fee. Wakati una tap talent kuanzia mtoto akiwa mdogo na anatoka hapa anaenda club kubwa kama Manchester United, unapata ile development fee ama any fee ya huyu mtoto wakati ameonekana ama amesportiwa na scouts ama other teams, hii pesa ina trickle down to these local community clubs. Unapata wao wana benefit, maana wao ndio walidevelop huyo mtoto. Kwa hivyo tunataka pia tushukuru Machakos County Government, the Department of Sports and also the governor kwa kutupatia stadium kama hii tukaweze kuhost event kama hii, na hii ni mambo ambayo tutashirikiana, na pia tunakaribisha wadhamini katika kaunti yetu to support event zetu za watoto na pia football in the entire. Na mũthya.